إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann ki ena iman, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, حق تقاته, kouma bizin per li, ena enn vre lafreyer pou zot Rab, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, e napa mor exsepte an soumision à la volonté d'Allah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم, e bann dimoun, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, الذي خلقكم من نفس واحدة, selwi ki finn kre zot apartir enn sel nafs, enn sel et, Adam alayhi salam. وخلق منها زوجها, apartir sa enn nafs la, li finn kre so konpagn, so epouz, Hawa alayha salam. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, e apartir sa de la, li finn kre boukou zom e boukou madam. واتقوا الله, per zot Rab, الذي تساءلون به والأرحام, par lagras de ki zot fer zot bann demann e respekte le lien de parenté. إن الله كان عليكم رقيبا, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li obzerv zot de tre pre. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann ki ena iman, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, وقولوا قولا سديدا, koz sa ki drwat, sa ki zis, sa ki korek, يصلح لكم أعمالكم, li pou amelior zot bann aksion, ويغفر لكم ذنوبكم, li pou pardonn zot zot bann pese, ومن يطع الله ورسوله, selwi ki obeir Allah avek so mesaze, فقد فاز فوزا عظيما, li sir ki li pou fer enn gran reisit. Toudabor, mo ser frer e ser, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so bann faver ki li'nn fer lor nou, par fer nou viv e temwagn le 10 premie zour de mwa Dhul Hijja. Anfet, kouma nou konn tre bien, se son bann moman for de din, sa 10 premie zour ki'nn traverse enn tipe ziska Bakrid, kouma nou apel li, se son le 10 meyer zour de lane. Parey kouma nou ena 10 meyer nwit de lane, se son le 10 dernie nwit de Ramadan. E parey kouma nou ena la meyer nwit de lane, se Laylatul Qadr. Pareyman, nou ena le 10 meyer zour set fwa si. Le 10 meyer zour de lane, se son le 10 premie zour de Dhul Hijja. E le meyer zour de lane, se Yawm Arafah. Donk, akoz sa ki nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li aksepte nou bann aksion ki nou finn fer dan sa bann gran zour la. Nou aksion kapav paret sinp, kapav paret tipti, kapav paret tigit, me vi ki nou pe fer li dan bann gran moman, aksion la gagn valer kot Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, akoz sa ki nou pe demann li ki li aksepte sa bann aksion la de nou par, malgre nou bann mankman, malgre li tigit, malgre li pe bann aksion la, me se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kapav aksepte sa de nou par. E nou atann so rekonpans dan dunya e dan axirat. Nou enn tipe an retar mem, parski lefet ki nou bann resi travers le mesaz pandan lafet de Eid e bann lokazion for de din, me vi ki nou dan le mwa de Dhul Hijja mem, li bon ki nou pas le mesaz anmemtan, mesaz de Eid ki nou ti finn selebre, e le 10 Dhul Hijja. Allah subhanahu wa ta'ala, se, nou kapav dir, limem loter de sa din ki nou pe pratike la, al-Islam. Limem loter, li'nn ekrir din la limem. E dan so hikma ki ena, dan so sazes ki ena, kan li finn prepar sa din la pou nou, li finn pran an konsiderasion tou aspe lavi imenn. Si nou get tre bien, Lislam, sa din ki nou pe dir, nou pe pratike la, anfet, se enn mod de vi, sa. Se enn fason viv. E si nou get li tre bien, li pa enn din ki limit li a kelke ritiel selman, a kelke akt dadorasion kouma namaz, roza, zakat, hajj, kourbani, apre li tegn pa la mem, kouma bann lezot relizion ena. Non. Pou nou, anfet, Lislam, se enn mod de vi ki anglob tou laspe dimoun, lavi dimoun lor later. Tou dimansion ena ladan. Ki le swa lor dimansion politik, Lislam ansegn nou kouma gouvern enn pei, ki le swa lekonomi, li ed nou, li montre nou kouma zer lekonomi enn pei, vwar mem nou prop lekonomi dan nou lakaz, nou finansman. Lislam ansegn nou laspe sosial, kouma viv avek dimoun dan nou lakaz, andeor nou lakaz, mem avek bann non-mizilman. Lislam ansegn nou laspe lor kote maryaz, lor kote labiyman, lor kote distraksion, lor kote ki travay gagn drwa fer, kouma elve nou zanfan. Tou aspe li kouver nou lavi. Ziska mem li al ver bann letiket pou al twalet. Se sa kiksoz la. Abe, si enn kiksoz osi prive ke sa, osi sinp, nou kapav trouve bann letiket pou al twalet, Lislam ansegn nou ki lame servi, ki bizin pran prekosion pou pa sal nou linz, et cetera. Me bien evidaman, bann zour de kontantman, bann zour de fet, bann zour de zwa, bizin ena so plas dan sa din la. Kouma nou konn tre bien, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou de zour de fet. Enn Eid, Eid ul-Fitr, avek enn Eid ul-Adha, Bakrid, kouma nou apel li, nou fek selebre. Nou ena zis de, nou pena trwa. Ena zis de Eid ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou dan sa din la. E si nou get tre bien, sa de fet la, sa de zour de fet la, zot vinn apre bann pilie fondamantal de din. Zot vinn apre bann pilie esansiel de din. Eid ul-Fitr, par exanp, Eid, apre enn mwa intans an ibadat, le pilie de roza, nou gagn fet ver lafin di mwa la. Eid. Bakrid parey. Bakrid, apre sa 10 meyer zour la, apre le pilie de Hajj, enn pilie de Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn deziem fet, le zour de Eid, Eid ul-Adha, Bakrid. Toulede parey. Zot vinn apre bann pilie esansiel de din. Be li bon nou poz nou lakestion, boukou parmi nou kapav nou bann reflesi lor la. Abe, quelle est la cause de cette célébration? Kifer nou selebre Bakrid quelques jours de cela? Quelle est la cause de cette célébration? Ki nou selebre anfet? Nou zis vedir koup bef, partaz bef, debark bef, samem, manze, apre fini. Sak lane nou tande. Me li bon nou poz nou lakestion, be ki nou selebre anfet? Nou selebre, nou kapav met li koumsa, se la graduation de Ibrahim alayhi salam. Anfet, sa ki nou selebre la, se la graduation de Ibrahim alayhi salam. Graduation, se kwa, mes chers frères et sœurs? Nou deza tande sa non la. Se enn mo ki nou servi dan le milieu universitaire. Bann ki deza ale, bann ki ena zanfan ale, kone ki apel enn graduation. Ki apre 3 an, 4 an detid a liniversite, aprann, intans, presion, lexame, assignment, bizin peye. Se pa enn lavi de tout repo sa, 3 an liniversite, 4 an la. Hardworking sa. Nou konn bien, bann ki ena ale kone sa presion ki li gagne la. Me apre sa, liniversite organiz enn graduation. Enn graduation, nou met nou sapo, nou gagn nou sertifika dan nou lame, bann paran reini, nou bien kontan. Anfet, se kwa? Se enn prev ki zelev la inn pas so lexame. Akoz sa ki organiz sa pou li. Donn li sa sapo la, donn li sa sertifika la, mama, papa bien kontan. Se enn prev ki zanfan la inn pase. Me azordi, sa ki nou selebre la, se enn prev ki Ibrahim alayhi salam finn pas so tes. Se enn prev ki Ibrahim alayhi salam finn pas so tes. Allah subhanahu wa ta'ala organiz enn graduation pou li. Antie lemond, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam net reini atraver lemond pou selebre la graduation de Ibrahim alayhi salam. Anfet, Ibrahim alayhi salam, li enn gradie d'Allah, li. Allah ki'nn gradie li par tes ki li'nn pase, par eprev ki li'nn donn li dan so lavi. E akoz sa ki nou reyni pou selebre sa. Oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam net atraver lemond, dan ninport ki kwin pei ete, li'nn selebre sa graduation la. Kouma nou konn tre bien, mes chers frères et sœurs, Ibrahim alayhi salam finn pas par boukou eprev dan so lavi, boukou tes dan so lavi. Il était le prophète le plus testé dan so lepok. Me akoz sa ki Allah donn li sa graduation la. Me pou nou khoutba azordi, mes chers frères et sœurs, nou pa pou get sa tes la, ki tes ki li'nn gagne. Wi, nou pou get li dan le gran lign, ki tes ki li'nn gagne, wi, nou konn bien. Me nou pa pou get zis so tes, apre nou aret par la mem, non. Parski sa tes ki Ibrahim alayhi salam finn gagne, nou pa pou gagn sa, nou. Nou pa pou gagn sa kalite tes la dan nou lavi. Allah pa pou dir nou pran kouto, pas lor likou nou zanfan, non. Li pa pou dir nou kit nou zanfan lor montagn, dan dezer, non. Me ki so signifikasion pou nou? Donk, nou khoutba pou konsantre lor la. Ki sa tes ki Ibrahim alayhi salam finn gagne la? Ki so meaning pou nou zordi, antan ki enn Morisien mizilman, an 2018? Ki so koneksion? Kifer nou pe selebre sa? Sa koneksion la ki nou bizin konpran. Nou enn Morisien mizilman an 2018 dan lil Moris, kifer nou bizin enn koneksion avek Ibrahim alayhi salam? Nou khoutba anfet pou lor la, mes chers frères et sœurs. Nou pou ena kat pwin ki nou pou esey devlope dan sa premie parti di khoutba la. Premierman, nou pou get Ibrahim alayhi salam antan ki enn zenn. Nou get li antan ki enn zenn, premie tes pou li, apre nou get so sans pou nou. Nou konn tre bien Ibrahim alayhi salam, nou kapav met li koumsa, il était le seul jeune ki ti opoz sa ki so sosiete finn aksepte. Sa ki so sosiete finn aksepte, li, li tousel finn opoz sa. Kouma nou konn tre bien, Ibrahim alayhi salam finn pran nesans an Irak. Li enn Irakien, li. E dan sa lepok la, sivilizasion ki li ti pe viv ti plonze ver lidolatri. Ti plonze ver lidolatri. Ziska mem ki so prop papa, ki ti apel Azar, li pa ti selman enn adorater idol limem, me li ti osi enn fabrikan idol. Li ti pe fabrik idol pou vande, pou ki dimoun adore. Get dan ki kalite milie Ibrahim alayhi salam finn pran nesans. Get dan ki fami li ne. Get so papa ki travay ti pe fer. Li ti kapav swiv travay so papa. Parey kouma boukou zenn parmi nou. Papa dokter, zanfan dokter. Papa biznes, zanfan rant dan biznes. Papa profeser, zanfan vinn profeser. Kouma zordi. Me non. Li'nn opoz papa la mem. Dan ideolozi papa la, li pa'nn aksepte swiv sa travay papa la. Dayer, li'nn kestionn papa la mem, kan Allah met sa dan Koran, kot li'nn dir papa la, "Ya abati, lima ta'budu ma la yasma'u?" O mo papa, kifer to ador kiksoz ki pa tande? Wa la yubsiru, ki pa trouve, wa la yughni anka shay'a, ki pa kapav fer nanye, papa. Kifer to ador sa? Li'nn kestionn papa la. Li pa'nn swiv sa ideolozi papa la mem, antan ki enn zenn. Li pa'nn swiv the darkness of idolatri. Non. Me aplik dan nou lavi zordi, antan ki enn zenn. Get nou bann zenes, mizilman, mizilmann. Eski li pe swiv enn sosiete la? Wi. Li pa diferan. Li pa diferan. Azordi, nou kapav dir, nou ena enn sosiete ki an dekadans azordi. Nou ena enn sosiete ki pe pouri zordi. Me get nou zenn, mizilman, mizilmann, li pa anvi et diferan dezot. Li anvi swiv sosiete la mem. Parski pou li, et diferan ve dir mo enn gana. Mo awkward, mo aryere si mo diferan. Donk, mo swiv sa lamas la mem. Mo swiv sa sosiete la mem. Ki dan distraksion, ki dan labiyman, ki dan fason koze, ki dan fason konportman. Nou get sa zenn ki pe al liniversite la, mizilman, mizilmann la, pena okenn diferans ant li avek enn lot non-mizilman. Pena diferans. So fason koze, so fason labiyman, so fason konportman, parey. Parey. Ler ou get Alia, Mehzabin, ler ou get li al liniversite, pa trouv okenn diferans ant li avek Clara. Pena diferans ant li avek Alexia. Li difisil pou disting li zordi. Ler ou tann dir Salman, Youssouf, La ou get li, so batman avek so bataz. Pena diferans avek li enn lezot. Ziska mem ki nou pe aksepte dan nou lakaz antan ki paran. Nou zanfan dir nou pa, mo pa pou gard Roza akoz lekol inn organiz sports day. Lekol pe organiz sports day, to pa pou gard Roza. Nou pe aksepte sa dan nou lakaz. Salman pe dir so papa sa. Li pa kapav dir, mo pa pou kapav gard sport day zordi akoz mo Roza. Li pa kapav dir sa. Li pe swiv sa lamas la. Li pe swiv sa dekadans la. Zordi li paret drol ki tann dir to pa lor Facebook, beta. To al liniversite, to pena enn boyfriend, girlfriend. To pa pou vinn dan enn anvia parti avek nou. Zenes la pa anvi tann sa. Ibrahim alayhis salam ti opoz enn sosiete ki ti plonze ver lidolatri. Nou, nou zenes pe swiv enn sosiete ki pe pouri, ki pe an dekadans. E nou, nou pe aksepte sa antan ki paran. Nou pe aksepte sa antan ki paran. Premie leson dan Ibrahim alayhis salam so lavi azordi. Mo adres mwa bann zenn. Nou aprann nou bann zenn konn dir non. Mo pa pou kapav akoz mo din. Konn dir non, mo pa pou kapav akoz mo relizion, mo pa pou kapav al laba. Konn dir non akoz Allah, mo pa pou kapav pran sa kiksoz la. Mo pa pou kapav manz sa akoz Allah. Aprann a nou bann zenn konn dir non akoz Allah. Si dan zenn to pa ankor konn dir non, be demin kan to vinn dan lemond adilt, to pou dir, be ki ena ladan? Ki ena ladan? Mo tifi inn al 2 er dimatin, pe rant lakaz, inn al sort end of year party. Ki ena ladan? Li enn gradie, non? Inn al liniversite, be les li, ki ena ladan? Demin kan nou vinn papa, nou pou dir, ki ena ladan? Kan depi dan zenn, nou pa pe konn dir non akoz mo din. Get leson de Ibrahim alayhis salam pou nou, antan ki enn zenn, li ti enn zenn li, dan sosiete ki li ti pe viv, li opoz sa sosiete la. Sa premie leson ki nou kapav tire dan lavi sa gran profet la. Deziem leson, nou get Ibrahim alayhis salam antan ki enn zanfan pou so papa. Deziem leson. Antan ki enn zanfan pou so papa. La, ena de leson pou nou la. Ena leson pou bann gran parmi nou, ena leson pou bann zenn parmi nou. Dan so zenn az mem, antan ki enn zanfan, sa pa ti anpes li konsey so papa. Sa pa ti anpes li advice papa la, montre papa la. Kot li dir papa la, "Ya abati, lima ta'budu ma la yas-", pardon, "Ya abati, inni qad ja'ani minal ilm." O mo papa, mo'nn finn gagn konesans, ma lam ya'tika, ki twa to pa'nn finn gagne. Fattabi'ni ahdika, ekout mwa papa, swiv mwa papa. Li'nn konsey papa la, malgre li zenn, par konesans ki li'nn gagne. Aplik li dan nou lavi zordi. Nou enn gran parmi nou, mesaz a bann gran. Demin nou zanfan kapav koriz nou. Nou zanfan kapav koriz nou par konesans ki li'nn gagne. Ki li dan masjid, ki li andeor dan nou lakaz. Pa trouv li drol, pa kriy ar li, pa dir li ki to kone twa, non. Konesans ki li'nn gagne, li kapav montre nou nou erer. Demin nou zanfan kapav dir nou, pa, aret fime, pa. Pa bon pou twa, papa. Pa, nou al namaz, pa. Konesans ki li'nn gagne. Ma, koumans kouver twa bien, ma. Nou zanfan kapav dir nou sa. Get leson de Ibrahim alayhis salam. Li ti konsey papa la par konesans ki li'nn gagne. Pa dir li, twa res trankil, ki to kone twa. Twa ankor tipti twa, ki to pe koze? Non. Ibrahim alayhis salam inn koriz so papa. Premie leson pou bann gran. Pa trouv li drol si enn gran koriz nou. E leson pou bann zenn, kouma li'nn adres a papa la? Ya abati, oh my beloved father. Oh mon papa, enn parol dous. Pourtan pe dir li, mo'nn gagn konesans ki ou pa'nn gagne. Selman get kouma li koumans li. Ya abati. Oh mon papa. Non pli, e bann bolom. E bann vie lekol, zot pa pe konpran, pe koz ar zot. Pa koumsa. Lasazes dan so parol. Mem li pe adres a papa la, enn parol dous. Mem li pe montre papa la so erer, enn parol dous. Enn bon parol. Deziem leson de Ibrahim alayhis salam so lavi, antan ki enn zanfan pou so papa. Trwaziem leson pou nou, set fwa si Ibrahim alayhis salam antan ki enn misie set fwa si. Enn misie pou so lafami. Enn misie dan so lakaz. Kouma nou konn tre bien, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn li pou kit so zanfan avek so madam dan vale Makka laba. Nou konn tre bien. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot lord pou kit zot laba pou vini. Li pa ti kone, se pa pou ena Zamzam, tousala li, hein. Zamzam vinn apre, nou, nou kone, inn gagn Zamzam, inn gagn tousala, inn kapav viv, madam la ek zanfan la, me Ibrahim alayhis salam pa ti kone li. Kan Allah pe donn li lord, kit to madam avek to zanfan laba, vini, mo bizin twa. Inn kite. Pou nou zordi dan nou lavi, kouma pou dir nou? Allah pou dir nou, pran nou madam al kit lor montagn. Mo pe swiv Ibrahim la, mo kit mo madam lor montagn tousel san manze, san bwar. Ou va dir mo pe swiv Ibrahim la? Non, pa koumsa. Pa koumsa, se sa nou pa pou gagne. Me kouma li aplike zordi? Pou nou, li aplik dan trwa nivo. Kit nou fami akoz Allah, li vinn dan trwa nivo. Premie, kit nou fami vinn fer namaz. Nou pe reyni lafami, nou zwenn la ankor lepok Eid, nou pe zwenn reyni, reynion fami, nou pe manz enn bon manze. Bien bon, me kan ariv ler salat, kit fami la vini. Kit fami la vini. Allah pe apel mwa. Azan pe done, vinn poz nou fron dan sizda divan Allah. Sa premie nivo pou nou. Separasion avek lafami pou nou sink fwa salat par zour. Deziem, Hajj. Bann ki'nn al Hajj, bann separe avek lafami. Pe kontan, Allah inn apel mwa dan Hajj. Mo nimero inn sorti, mo nom inn kriye laba, mo pe kontan. Me airport, mo pe sagrin la, mo pe ale. Mo pe sagrin. Bann ki'nn ale konpran li. Nou kapav enn kote nou pe kontan, nou pe ale, me de lot kote, separasion avek mo fami la. Ibrahim alayhis salam, mo pa trouv li ladan la. Ibrahim alayhis salam ti kit so fami dan dezer akoz Allah. Akoz Allah inn apel nou Hajj, nou pe kit nou fami, nou pe ale. Deziem nivo. Figir tris enn tipe airport la nou pe ale. Traka. Enn kontan, lot kote, nou pe kit nou fami. Deziem nivo. E trwaziem separasion vinn separasion eternel, nou lamor. Nou lamor. Trwaziem separasion eternel, permanant. Komie kontan nou kontan nou zanfan, nou mama, nou papa, nou madam. Enn zour, enn zour, nou pou retourn ver sa Rab la. Pou apel nou, pena enn segonn retar. Nou pou ale. Sa leson de Ibrahim alayhis salam pou nou. Separasion avek nou fami pou vini enn zour, mes chers frères et sœurs. Allah finn ordonn li kit so fami dan dezer, pou nou li aplike koumsa dan nou lavi. Separasion avek nou fami. Sa sete Ibrahim alayhis salam antan ki enn misie pou so lafami. E katriem, on termine, Ibrahim alayhis salam antan ki enn papa pou so zanfan aster. Aster li antan ki papa. Taler nou ti trouve antan ki zanfan pou papa. Aster li papa vizavi so zanfan. Ena enn leson pou nou ladan osi. Allah subhanahu wa ta'ala, nou konn tre bien, finn ordonn li pou sakrifie so garson, Ismail alayhis salam. Samem ki nou fer Bakrid nou. Finn koup zanfan la. Bien bon. Samem tou, nou pran bef, nou koupe, fini. Non, pa sa mesaz la. Sa ki nou pe trouve la, pa sa. Ena enn mesaz kase deryer la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn li pou sakrifie zanfan la, ki linn fer? Trap zanfan la, sot so likou, fini? Non. Allah finn donn mwa lord pou fer sa. Ki linn fer? Ouver Koran, gete. Allah servi lemo, linn dimann zanfan la, "Madha tara? Madha tara? Ki to panse, beta? What do you think? Ki mo pe trouv dan mo rev plizier fwa mo pe sakrifie twa, e mo pe konpran par sa ki Allah pe donn mwa lord pou sakrifie twa, me twa ki to panse? Ki to panse, beta? Allah pe donn mwa lord." Ki li pe montre nou la? Dialog. Pe montre nou konversasion ant enn papa avek so zanfan. Linn dimann zanfan la so lopinion. Pou exekit lord Allah, li dimann zanfan la so lopinion. E Ismail alayhis salam, ki laz ti ena apepre? 16 an. Full zenes. Full zenes. Linn montre nou konversasion avek nou zanfan, ek enn papa ek zanfan. Me malerezman, aplik dan nou lavi zordi, se enn kiksoz ki pe anleve parmi nou. Enn kiksoz ki pe et anleve parmi nou dan nou sosiete. Konbien fwa nou koz avek nou zenes dan nou lakaz? Antan ki enn papa. Antan ki enn papa, konbien fwa nou koz avek nou zenes? Nou pe bate overtime enn kote, nou pa pe gagn letan. Nou zenes pe prefer chat lor Facebook. Pe prefer chat lor Facebook. Pena kominikasion zordi ant papa avek zanfan. Ou'nn deza gagn letan dimann ou zanfan, "Kouma to'nn pas to lazourne, beta?" Nou pe trouve gagn letan? Nou pe pran li kont? Apre nou pale bann zenes la fane. Apre nou pale li pran lezot kom kamarad. Konbien paran pe vinn dir nou ki mo'nn fini lav lame avek sa zanfan la? Sink fwa linn fer Form 5, pa kone ki pou fer li. Ou lav lame avek enn zanfan dan Form 5? Antan ki enn papa? Sa laz la, bizin oriantasion li. Li bizin gid dan so lavi. Me si nou, antan ki papa, nou pa gid li, apre pou gagn traka, li rant dan sintetik. Apre pou dir, mo zanfan inn rant dan sintetik, ki pou fer? Profeser dan lekol ki so traka sa? Non. Isi, Ibrahim alayhis salam pe montre nou pou exekit lord Allah, li dir bann zenes la, zenes, ki to panse beta? Allah pe donn mwa sa lord la. Me nou, nou pa pe trouv gagn letan pou koz avek nou zenes zordi. Enn, nou pe tro plonze dan nou travay. Nou zenes, nou pe les enn portab ar li lor Facebook, ki li pe fer? E deziem kontribision a sa, sitiasion la pe pli agrave kan sirtou nou bann madam finn koumans sort dan lakaz. Nou bann madam finn sort dan lakaz pou enn wi, pou enn non. Pe travay, pe amenn kas, wi. Me nou, nou pe bat overtime enn kote. Mama, papa, mama pe travay, pe ale li. Be zanfan ki pou fer? Zenes ki pou fer? Pou gagn letan koz ar li? Mama pe rant lakaz 8 er aswar. Ki li dir, nou kit avek nana, nani? Be nana, nani, li konpran Facebook li? Dada, dadi, pe konpran internet? Non. Me get leson dan Ibrahim alayhis salam la, non. Pou exekit lord Allah, finn dimann, "Madha tara?" Kifer Allah inn met sa bout la dan Koran pou nou? Bizin ena so meaning sa. Bizin ena so rezon kifer inn met sa pou nou. Pe montre nou dialog ant enn papa avek so zanfan. Kominik avek nou bann zanfan azordi, pou ki sosiete la pa pli anpire, pou ki ou pa dir ki zanfan inn rant dan sintetik, aster ki pou fer? Ou les laport ouver. Non, nou, antan ki paran, kominik avek nou bann zenes azordi. Vwala kat leson dan lavi de sa gran profet la, mes chers frères et sœurs. Li finn pas dan tou so bann tes. Enn, antan ki enn zenn dan so sosiete. Deziem, antan ki enn zanfan pou so papa. Trwaziem, antan ki enn misie. E katriem, antan ki enn papa limem. Linn pas dan tou sa bann tes la. Akoz sa ki nou selebre so fet. Akoz sa ki enn graduation pou li ki'nn organize pou li. Parski linn pas sa bann eprev la. Me enn kiksoz ki nou pa tro koze. Abe ki kado linn gagne kan linn pase? Bizin donn li enn kado. Parey bann zanfan kan linn pas enn exame, bizin donn li enn kado. Ki kado Ibrahim alayhis salam finn gagne? Sa nou pa tro kone nou la. Nou, deziem parti khoutba, nou pou get enn kout, ki so bann rekonpans ki li finn gagne avek Allah. Wa ma alayna. Inna alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasoulillah. Donk, tre vit, dan sa deziem parti di khoutba la, mes chers frères et sœurs, nou trouve ki Ibrahim alayhis salam, sa so sans, sa so rezon ki nou selebre. Pa zis get galop deryer bef, sa ki nou fer, et cetera, vire tourne sak lane, non. Ena leson ki gagne pou nou ladan. Konpran li dan sa fason la. Get Ibrahim alayhis salam dan sa bann diferan lang la, ki ankor aplike dan nou lavi zordi, mem dan Morisien. Nou pe viv dan enn ti lil ki pa mansione Moris dan Koran. Me non, li ena so signifikasion dan nou lavi. Li ena so signifikasion dan nou lavi. Donk, tre vit, nou pas lor bann rekonpans ki Ibrahim alayhis salam finn gagne. Nou pou ena sink rekonpans tre vit. Premie kado ki linn gagne, premie kado ki linn gagne, anfet, Ibrahim alayhis salam, il est le seul prophète. Le seul prophète ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lord pou pran kom lexanp. Sel profet sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir Ibrahim alayhis salam pou donn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lord pou pran li kom lexanp. Kot nou trouv sa dan Koran, ena. Kot li dir nou, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim." "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim." Ena enn zoli model parfe pou zot dan Ibrahim alayhis salam. Pran li kom model. Li pe ordonn a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou pran Ibrahim kom model. Premie kado ki linn gagne. Deziem rekonpans ki linn gagne, se, anfet, nou konn bien, nou, nou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nous sommes le meilleur ummat, nou. Khayral ummah, le meilleur umma. Nou finn gagn meyer profet, nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me kan meyer ummat avek meyer profet pe valoriz Ibrahim, lerla Ibrahim so valer monte. Anfet, li koumsa. Li koumsa sa. Nou ki pe valoriz, nou antan ki meyer noumem, ler nou pe valoriz Ibrahim, Ibrahim alayhis salam so grad pe monte kot Allah. Deziem, kouma li gagn sa loner la? Dan nou swalat. Dan nou swalat, nou mansionn so nom, nou realize. Nou pena swalat si nou pa mansionn so nom. Kot nou mansionn so nom dan swalat? Daroud Ibrahim. Daroud Ibrahim. Nou pena okenn swalat, ikonpri swalatul janaza, bizin lir sa. Daroud Ibrahim. Ki nou dir dan Daroud Ibrahim? Allahumma salli ala Muhammad. Wa ala, avoy benediksion lor Muhammad. Wa ala ali Muhammad, lor fami Muhammad. kama sallayta ala Ibrahim. Parey kouma to finn avoy lor Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim, e fami Ibrahim. Allahumma barik Muhammad, o Allah, beni Muhammad. Wa ala ali Muhammad, e fami Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim, parey kouma to finn beni Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim, e Ibrahim so lafami. Donk, benediksion la ti vinn lor Ibrahim, nou pe fer enn konparezon pou nou profet, parey kouma nou avoy lor Ibrahim. Deziem loner ki li gagne, dan nou salat, nou mansionn so nom. Trwaziem kado ki li gagne. Trwaziem kado ki li gagne, il est le seul prophète encore. Il est le seul prophète ki nou reviv so lavi net ziska qiyama. Pa sel profet, anfet, nou kapav dir sel dimoun. Sel dimoun lor later ki nou reviv so lavi net plizier banane mem apre, ziska qiyama. Hajj. Komie milion dimoun inn al fer Hajj, komie banane? Ki pe fer dan Hajj? Hajj se kwa? Se nou pe mars dan pa Ibrahim alayhis salam. Sa ki Ibrahim alayhis salam finn fer, samem Hajj la pe fer. Get so loner. Imem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li fer Hajj limem, li mars dan lepa de Ibrahim. Sel dimoun koumsa, nou trouv dimoun koumsa ou? Komie milion banane dimoun ankor pe fer so aksion? Dimoun ankor pe tir leson dan so lavi? Zour Eid, ziska zordi. Donk, kisannla ki'nn koze dan tou masjid atraver lemond? Enn sel dimoun, Ibrahim alayhis salam. Antie lemond koumsa. Dan ninport ki kwin lemond nou ale, lor Ibrahim alayhis salam ki'nn koze. Get valer sa profet la. Get kado ki li'nn gagne kan li'nn pas tes avek Allah. Valoriz sa profet la ziska qiyama, li pou koumsa. Trwaziem kado. Katriem kado ki li'nn gagne. Katriem kado ki li'nn gagne, se kwa? Toultan li ti ena lor so lalang, lor so labous, enn zoli dua. Enn zoli dua ki toultan li ti pe ale avek Allah pou li gagn enn zanfan. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. O mo Rab, donn mwa, hab, hab. Hab vedir donn mwa kom kado. To give me as gift minas salihin, bann bon zanfan. Ki nou pe aprann ladan? Zanfan pa gagn koumsa mem sa, mes chers frères et sœurs. Bizin dimande. Bizin dimande, e kan dimande, dimann sa ki bon. Lexanp de Ibrahim alayhis salam. Pa gagn koumsa mem sa. Fode Allah done e dimann sa ki bon pou nou gagn sa ki bon. Parski kan soufer ek zanfan, premie dimoun soufer, se paran mem ki pe soufer. Kan zanfan pe bwar disan, premie dimoun plore, mama, papa. Apre lezot. Donk, kan dimande, dimann sa ki bon. Ibrahim alayhis salam ti plegn avek so Rab, Rabbi habli minas salihin, donn mwa enn bon zanfan. Allah inn donn li. Inn donn Ismail. Dan so laz avanse, li gagn Ismail alayhis salam. Sa kouma Allah ki fer li, Allah teste li avek sa zanfan la mem. Allah teste li ek sa zanfan la mem. Sa ki nou fer Bakrid la. Li dimande komie tan. Allah donn li enn, Allah teste li ek sa enn la, e li aksepte, li pas tes la. Ki li gagn apre? Kan li aksepte sakrifie Ismail alayhis salam, Allah donn li labonn nouvel. Wa basharnahu bi Ishaq. Aster mo donn twa enn deziem, al pran bonn nouvel, to gagn deziem zanfan. San to'nn dimande sa enn fwa la. Get kado Allah. Get kado Allah kan donn pas tes. Wa basharnahu bi Ishaq. Mo donn twa Ishaq lerla. San ki li, e dan ki sitiasion? Dan ki kondision? So laz vinn pli avanse. Ismail alayhis salam deza li'nn gagn tar. Ler li gagn Ishaq, so laz pli avanse. E deziem, so madam pa ti kapav anfante. So madam pa ti pe kapav anfante. De kondision mazer, mes chers frères. Get leson ladan. De kondision mazer ki mo met lor ninport ki latab zinekolog, sa ki latet ar ou. Laz enn misie, sterilite enn madam. Sa ki latet avek ou. Linposibilite pou insan, dir ou, pa pou kapav gagn zanfan. Li vinn posib pou Allah. Allah montre nou so kapasite ladan. Linposibilite pou nou insan, kan pa pe gagne, dokter sakouy latet ar ou, me li posib pou Allah. Kan? Kan li anvi rekonpans so serviter. Get kapasite Allah. Li konverti linposibilite pou posibilite pou nou. Donk, bann ki pe atann enn zanfan, pa perdi lespwar avek Allah. Pa perdi lespwar. Bien difisil kan pena. Pena personn ki pou donn sa apar Allah. Me dimann li, gard lespwar pou li. Mem dokter dir ou non, Allah kapav dir nou wi, kan li, li anvi. Get leson ladan pou nou. Tousala ena dan Koran. Pena zis galoup deryer bef, koup bef la. Non, mes chers frères. Ena leson pou lavi ladan. Samem ki apel Lislam enn mod de vi. Pou viv avek sa. E on termine avek sa, sinkiem kado ki li gagne, tre vit, me ser frer, ser, sinkiem kado ki li gagne de Ibrahim alayhis salam. Anfet, li enn kado ki pou gagne zour Qiyama sa. Li enn kado ki li pou gagne zour Qiyama. Li enn, kouma nou dir, li enn blessing in disguise. Li enn kado in disguise. Kouma dir enn kado inn degize pou li. Kouma? Zour Qiyama, enn hadis Bukhari sa, enn hadis Bukhari ki raport sa. Zour Qiyama, Ibrahim alayhis salam pou trouv so papa. Li pou trouv so papa dan enn leta deplorab, plin ek lapousier, figir nwar net, hadis Bukhari. Li pou koz ar papa la, li dir papa la, twa sa, twa dan enn sitiasion koumsa, mo pa ti dir twa ekout mwa, papa? Mo pa ti dir twa swiv mwa, papa? Get to halat zordi. Papa la reponn li, Ibrahim, zordi mo amenn iman lor twa. Zordi mo ekout twa. Ibrahim gagn sok. Zour Qiyama to dir mwa sa, papa? Ki pou fer? Ki pou fer la? Ibrahim alayhis salam al koz avek Allah. Hadis Bukhari, mo redir, hadis Bukhari sa. Ibrahim alayhis salam al koz avek Allah, ya Allah, mo papa inn amenn iman zordi. Allah ki dir, rant dan paradi? Allah dir li, be mo'nn fer paradi haram pou bann la. Paradi haram pou kafir. Zordi to pe dir mwa sa? Ibrahim alayhis salam dir li, ya Allah, to pa ti dir to pa pou imilie mwa zour Qiyama? To pa ti dir to pa pou imilie mwa zour Qiyama? Abe, ki pli gran imiliasion pou mwa, antan ki Ibrahim, pou trouv mo papa brile dan lanfer? Get sa reket ki li fer avek Allah la. To pa ti dir to pa pou imilie mwa? Be enn imiliasion, mo pou trouv mo papa brile dan lanfer, mwa, Ibrahim alayhis salam. Li enn balans pou Allah, enn sertenn fason la. Enn kote, li pa pou kapav met li dan paradi. Lot kote, Ibrahim alayhis salam vinn avek enn reket. Ki Allah pou fer? Pa kapav disgrace so profet. Khalilullah li. Sa kantite la, mo kapav disgrace li la? Be mo kapav pran papa la met dan paradi? Non. La, Allah subhanahu wa ta'ala dir li get anba. Get dan to lipie anba. La, li get anba. Hadis la presiz sa. Li trouv enn zanimo, enn yenn. Hadis la presize yenn, yenn. Kone enn yenn kouma ete, enn zanimo yenn? Pe kouma enn lisien koumsa, enn yenn. Mal. Taste ar disan. Taste ar disan. Lerla, bann la pou trap li par so lapat, pou zet li dan lanfer. Ki'nn arive? Allah finn konverti papa la an sa zanimo la. Allah pou konverti papa la an sa zanimo la. Get sa zanimo la, gete enn yenn, pou zet li dan lanfer. Zis kouma dir pou ki Ibrahim alayhis salam pa trouv so papa fizikman brile dan lanfer. Zis sa. Sa kado la, li res pou gagne sa. Zour Qiyama, li pou gagn sa kado la. Ki leson pou nou ladan? Ki leson pou nou ladan? Ki mem nou papa profet, nou zanfan profet, nou fami ar profet, zour Qiyama, si ou pena iman, nou tase. Nou tase zour Qiyama. Get valer iman ki nou ena dan nou leker, ki Allah finn donn nou. Pa enn zafer ki nou gagn par noumem, nou pa'nn aste, nou pa'nn swazir pou ne dan lakaz mousalman nou. Allah finn swazir nou sa, pou vinn koumsa. Me konn gard iman la bien. Konn gard iman la bien, parski samem ki pou sap nou dan dife la la. Ibrahim alayhis salam pa'nn fouti sap so papa. Pa pou kapav sap so papa. Papa profet sa. Me nou, ki nou sitiasion pou ete? Tini ferm ek sa iman la, mes chers frères. Tini ferm avek li. Konn nouri iman la. Konn nouri li. Pa fini li. Bon, kone sagrin zordi, ena enn frer dir mwa li sagrin, li enn mousalman. Sagrin, li enn mousalman. Pa pe konn kado. Li pa pe kone ki kado ki li'nn gagne. Vwala, mes chers frères, nou terminn avek sa pou nou pa tro tarde. Nou aret par la mem, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou avek sa ki meyer. Vwala kelke kado ki nou finn gagne dan lavi sa gran profet la. Li pa ase mem, nou cut short lor la boukou, zis pou, kouma dir, nou resi elabor enn tipe lor la. Se sa leson de Eid al-Adha. Se sa leson de Bakrid. Pa zis galop deryer bef sa, mes chers frères. Li enn leson pou nou pratik ki nou kapav servi. On termine par la mem. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.